Bismillahirrahmanirrahim. Wa mursalun minhu sahabi. Dan bermula hadis mursal itu barang yang bermula sahabat itu gugur. Jadi hadis mursal hadis yang menggugurkan sahabat. Wa yujma'u, dan dijamakkan akan mursal ala marasil marasil. Na dua boh wazan teuma, mafa'ila, mafa'ila. Tajam. Ma'khudun, diambilkan akan mursal daripada kalimat irsal, arsala yursilu irsal, mursal. Dan bermula dianya irsal nyan arti itlak. Itlak tu. Seperti kheun Allah, "Inna arsalna syayatina 'alal kafirina." Bahwa sungguh kamoe, kamoe peuleueh akan syaitan nyan. Kamoe itlak, kamoe lepas. Akan syaitan di ateueh ureuëng-ureuëng kafir. Maka seolah-olah mursal itu geuitlak ia akan isnad dan hana geukait, mutlak nyan arti hana muqayyad, kon muqayyad, hana geukait ianya si mursil akannya mursal, akannya isnad, deungon peue teuma hana geukait, dengan sekalian perawi-perawinya. Dengan sekalian perawi-perawinya. Jadi, isnad jih mutlak, hana kait ngon beuna mandum perawi. Ha? Maka kheun teuk mursal, geuseubut isnad na, tapi hana geuseubut mandum. Maka nyang makna mutlak. Makna mutlak hana meukait, ka meunan dia. Makna mutlak hana meukait. Ya. Huwa, dianya mursal itu ma. Minhu sahabiyun saqat. Daripada ma bermula sahabat itu gugur ia. Ya, taboh makna lagèe na. Lagèe na bit. Ya, tabalek bermula mursal itu hadis yang gugurlah sahabat daripadanya hadis. Ha? Inoe barang daripadanya barang bermula sahabat itu gugur ianya sahabat. Iban surah dengan bahwa geurafa akannya hadis lé tabi'in keudeh langsong bak Nabi. Secara sareh laju atau secara kinayah. Ubeuet na ia lagèe Abi Hatim dan Yahya bin Sa'id, sahabat nyang ubeuet, ubeuet na ianya tabi'in atau rayeuk. Dianya man kana jallu riwayatihi. Tabi'in nyang rayeuk siman nyang na lah kebanyakan riwayat nyan daripada sahabat. Ureueng nyang memang watèe geuriwayat hadis mandum bak sahabat, mah hana geuseubut agam. Ha? Ka jiteupeue lé ureueng nyan tina geucok bak sahabat. Teucontoh lagèe Ibnu Musayyib, Qais bin Abi Hazim. Nyang nyan takrif. Jadi lé tabi'in geupeugah laju langsong kalam Nabi. Walaupun ureuëng nyang kebanyakan geuriwayat na sahabat, nyan hana geudipée nyan. Ka jiteupeue lé ureuëng na sahabat. Sabab, meunyoe geupeugur sahabat na dua boh ihtimal. Kadang-kadang tabi'in nyan digeucok bak tabi'in, hana geucok bak sahabat. Nah, jadi tabi'in kon na nyang saghir kan? Na nyang saghir, na nyang rayeuk kah? Nyang tabi'in rayeuk ka beutôi nyan. Cit tho that ngon sahabat udeb keuh. Bermula ini takrif tanyoe nyan nyang ka masyhur di indal muhaddisin. Makna sarih putra, makna kinayah putra. Di dalam makna kinayah, barang nyang hana majal bagi ijtihad padanya barang. Contoh na ukeue keunan. Adakala geurafa' nyan secara sarih atau geurafa' nyan secara kinayah. Wa bihi qata'al Hakim, dan dengannya takrif tanyoe geukata lé Hakim dan lainnya Hakim. Setuju Hakim. Dan geukait akannya takrif lé Hafidz Ibnu Hajar dengan barang yang tidak mendengar, dengan barang yang hana mendengar ianya tabi'in akannya barang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Supaya mangat geupeuteubiet ia akan siman yang menjumpai ia akannya Nabi hal keadaan kafir. Maka geudeungoe ia daripadanya Nabi. Kemudian tamong Islam watée lheueh hananya Nabi. Meunyoe lé Hafidz na tamah lom. Barô kheun mursal, cit ata-ata nyang hana pernah geudeungoe bak Nabi, nyang hana pernah meurumpok ngon Nabi. Nyang hadih ureuëng nyan nyang geupeugah qala Nabi, hadih ureuëng nyan mursal. Nyang keupeue tujuan? Sabab na keujadian, nyan udeb masa Nabi pih hana tamong Islam, ka jih hana kheun sahabat. Hana meurumpok ngon Nabi. Lheueh meuninggai Nabi barô tamong Islam. Nyan ureuëng nyang udeb lheueh meuninggai Nabi barô tamong Islam, nyan mantong tabi'in kheun. Ha, lagée Uwais Qarni. Uwais Qarni udeb masa Nabi. Bahkan keuneuk meurumpok ngon Nabi, pih roh hana meurumpok. Nabi ka geujak muprang. Udeb masa Nabi. Ha, nyan huköm keu ureuëng nyang udeb masa Nabi hana meurumpok ngon Nabi ataupun nyoe na meurumpok ngon Nabi tapi kon Islam. Nyan keu ureuëng nyan juga geupeunan tabi, hana kheun sahabat. Jadi meunyoe ureuëng nyang na pernah geudeungoe bak Nabi jameun watée masa kafé, watée hana kafé lé, lé gobnyan ka geutamong Islam, geukheun treuk lam hadih-hadih nyang qala Nabi, nyan meunyoe lagée nyan hana kheun mursal. Boh, hana kheun mursal. Ha, untuk geuteubiet ata nyan. Ha. Hana peue. Peue lom. Coro tu. Wa haddatsana bima sami'ahu minhu, langsong nyang geupeuhadih ngon barang nyang deungoe mandum watée kafé. Barang nyang deungoe lam masa kafé, qala Nabi. Nyan hana peue qala Nabi keu nyan. Memang nyang beutôi-beutôi na geudeungoe bak Nabi. Man deungoe jameun masa kafé nyan teukeudi gobnyan kheun qala Nabi, nyan hana kheun mursal nyan. Ha? Hana kheun mursal. Ha. Teucontoh, lagée tuléh. Hana geuh. Tanakhi Rasulullah Hirkil. Herakli, Heraklius. Kon Herakli, ha. Herakli. Rasul Herakli. Ya, beutôi. Lagée Tanukhi utusan Herakli. Tanukhi nyan, ci neueu lé baréh nyang gét lam HP nyang beutôi. Bék salah takheun, ha. Na utusan Raja Heraklius. Hana itamong Islam watée nyan. Pi dudoe, watée ka hana Nabi baru tamong Islam. Herakli, Tanukhi, atau Tanwakhi. Ha? Ha, lagée Tanwakhi atau Tanukhi, na, hana tapi baréh. Kalian untuk ibang baréh. Dan riwayat oleh Kaisar. Maka bahwasungguhnya diriwayatkan oleh Kaisar, bahwasungguhnya Kaisar beserta keadaannya gobnyan tabi'in, karena gobnyan hana geumeuiman bak masa Nabi, dihukumkan bagi barang nyang geudeungoe ia akannya barang dengan mutasil, hana kheun dengan mursal. Keluar dengan tabi'in mursal sahabi. Maka bahwasungguh mursal sahabi, maka bahwasungguh mursal sahabi itu itamong dalam hadis mausul dan hadis musnad. Mursal sahabi. Hana mursal sahabi. Igoe nyan geupeugurée sahabat cit. Nyan hana geudeungoe langsong bak Nabi, nyan sahabat. Tapi geudeungoe bak ngon sahabat nyang laén. Tapi watée geupeugah bak ureuëng laén, qala Nabi ju kheun. Nyan kon qala Nabi. Geudeungoe bak sahabat. Jadi ureuëng nyang geudeungoe bak sahabat, ha? Tapi gobnyan geupeugurée sahabat nyang geudeungoe nyan, geupeuék ju langsong keu Nabi, nyan hana kheun mursal. Hana kheun mursal. Musnad dan mutasil. Mausul nyan bermakna mutasil. Karena riwayat mereka itu pada kebiasaan cit dari sahabat. Nah, ka pasti gobnyan na geucok bak sahabat. Bermula hana taturi toh sahabat gara-gara ka geupeugurée, la tadur, hana mudarat. Karena sahabat seluruh mereka itu adil. Nah, beda ngon tabi'in teungku. Tabi'in na nyang hana adé. Maka meunyoe tabi'in hana kheun ju qala Nabi, nyan kadang-kadang nyang peugurée nyan tabi'in, tabi'in ngon nyang peugurée. Maka meunyoe kemungkinan tabi'in ngon nyang peugurée, meunyoe nyang sahabat nyang peugurée hana masalah, sika adé. Untuk nyang geucok bak sahabat. Nyoe kadang tabi'in ngon nyang geupeugurée, ban tabi'in ngon nyang geupeugurée, ka hadis nyan ka dituhmahkan. Ha? Nah, tapi meunyoe ureuëng hana geuboh nan sahabat geupeugurée, hana peue. Maka jih kuat mursal Sa'id bin Musayyab tak kuat. Sabab gobnyan pasti nyang geupeugurée nyan sahabat. Apalagi mertua keunan Abu Hurairah kan hana jituléh. Dan dikatakan, nyoe ka takrif laén lom, bermula mursal, barang yang dirafa akannya barang oleh tabi'in, tapi kait keadaan tabi'in nyan tabi'in nyang kabir. Tabi'in nyang tuha teungku, tabi'in nyang memang le hadis geuriwayat bak sahabat. Adapun marfu' sighari tabi'in, marfu' daripada sighar tabi'in, maka tidak dinamakan akan marfu' akan mursal. Nah. Tetapi geuboh nan dengan munqati'. Nah, munqati'. Hana geuboh nan mursal. Mursal bahkan munqati'. Meunyoe kabir, muttasil dan musnad. Dan bermula ini qaul, geuhikayah akannya qaul lé Ibnu Abdil Bar. Ibnu Abdil Bar, daripada saboh kaum daripada ahli hadis. Karena kebanyakan riwayat mereka itu, meunyoe aneuk miet, artinya tabi'in nyang ka teulat umu, nyan kebanyakan riwayat mereka itu daripada tabi'in. Maka hana geujumpa lé mereka itu daripada sahabat, kecuali sidroe dua droe lagée sahabat nyang geurumpok. Ya. Qila bermula mursal, barang yang gugur daripada sanadnya barang oleh perawi yang satu yang gugur. Ha? Gugur perawi yang satu. Atau leubeh le, teungku. Nyan meudapat laén lom nyan. Bersamaan na yang geupeugugur daripada awalnya perawi atau daripada yang akhirnya perawi atau bak teungoh-teungoh, bainahuma. Maka meunyoe nyan takrif mursal, ditamong di bawah mursal hadis munqati', hadis mu'adhal, hadis mu'allaq. Ha, munqati', mu'adhal dan mu'allaq. Ini geuhikayah akannya ini oleh Ibnu Salah dan Nawawi daripada fuqaha dan usuliyin yang ghairihim. Dan dengannya ini geukata lé Khatib. Ikhtilaflah ulama pada jeuet cok dalil dengan hadis mursal. Hadis mursal jeuet keu dalil peue hana, nyan ikhtilaf. Maka berpendapat, fazahabal Malik, maka berpendapat oleh Imam Malik dan Ahmad bin Hambal, pada pendapat yang masyhur daripada keduanya. Yang pendapat yang masyhur, teungku. Berarti pendapat laén na cit. Ada yang berpendapat lé Abu Hanifah dan atba'uhum, pengikut Abu Hanifah daripada fuqaha, usuliyin, muhaddisin. Ho geuberpendapat kepada jeuet cok dalil dengan hadis mursal. Pat pada segala hukum. Dan lainnya hukum. Dan didalilkan lom bagi mereka itu, tadalil ureuëng nyan jak cok nyang geudalil. Bahwa Rasul Nabi sallallahu alaihi wasallam asna ala asri tabi'in. Geupujoe ia Nabi di ateueh masa tabi'in. Wa syahida lahu bil khiyarah, dan geusaksi ianya Nabi beuginya masa tabi'in dengan ureuëng-ureuëng nyang gét cit lam hadis khairul qurun quruni summa, ha? Summa qurun ba'da quruni. Mantong geukheun gét cit lé Nabi. Summa qurun, apa ya? Pun boleh karena ini. Ya. Ya. Di 100 thon lé Nabi, sahabat, 100 thon sahabat lé tabi'in, 100 thon treuk lé nyan. Ha? Oh, ci kheun tadi. Wakar? Lhèe boh kurun, nah. Nyan kurun sahabat, kurun tabi', kurun tabi'in. Nyan phon geupeugah sahabat, kemudian dua boh kurun lheueh kurun, beutôi ya? Dua boh kurun treuk? Dan dengan bahwa sungguh taklik Bukhari pada yang geujazamkan itu sahih. Jadi, nyang jeuet keu ilat, Nabi geupujoe kurun tabi'in. Jadi alasan yang pertama, Nabi geupujoe dua boh kurun, ha? Lheueh kurun sahabat. Dalil yang kedua, bak hadis nyan na geutaklik lé Bukhari dengan sighat jazam. Nyan meunyoe geutaklik lé Bukhari dengan sighat jazam, ditunjuki kepada hadis nyan sahih. Nyan ilat yang kedua. Ha? Mu'allaq Bukhari. Artinya, itamong lam hadis mu'allaq lé Bukhari, hadis nyan memang na nyang geupeugugur tariek. Tapi geupakek yaitu taklik nyang jazam, nyang dijazamkan akan taklik. Nyan taklik Bukhari dengan sighat jazam, nyan menunjuki hadis nyan hadis sahih. Nah, hadis keu teuntang geupeuleubeh kurun lheueh kurun sahabat. Jadi hadis mu'allaq keuh. Nyan hadis mu'allaq, hadis nyang geupeugugur para perawi. Maka jih lé Imam Bukhari, na cit hadis-hadis kadang nyang geupeugugur perawi, tapi geupeutamong teuk dalam hadis sahih. Jadi hadis mu'allaq nyan hadis nyang geupeugugur perawi. Na hadis-hadis nyang ka geupeugugur perawi dalam sanad Imam Bukhari nyang geumajzum, ka geujazam ata nyan. Nyan menunjuki bahwa na hadis mursal nyang jeuet keu sahih. Nah. Di dalam nyan mu'allaq Bukhari. Maka hendak na sebahagian mu'allaq mursal. Mu'allaq ngon mursal saboh. Di Imam Bukhari, nyan bahasa tanyoe kan. Toh dalil hadis mursal nyan jeuet keu dalil. Karena Imam Bukhari na geutuléh hadis mursal lam kitab sahih geuh nyan. Nyan bahasa nyan. Geujazam. Ha? Karena ka geujazam mu'allaq nyan ka geujazam, arti ka geujazam, ata nyang geupeugugur nyan geujazam. Jeuet geupakée walaupun ka geupeugugur, ha? Majzumah. Wa rudda, dan ditolakkan dengan bahwa sungguh hadis nyoe dipeutanggong di ateueh ghalib. Geupujoe lé Nabi kurun, lheueh kurun sahabat di ateueh ghalib. Wa illa, akan tapeugah ghalib, teukadang-kadang na cit dalam dua boh kurun siman nyang barwasah dengan sifeut teucela, padahai mandum gét. Ho na ukeue nyan. Dan bermula, wahai surah tanyoe, bermula ya ta'liq Bukhari dimaklumkan akan sahihnya ta'liq daripada syaratnya Bukhari pada rijal. Lé Bukhari na hadis nyang geupasoe lam kitab Sahih gobnyan. Nyan muphom na hadis nyang puntông sanad geupasoe lam kitab gobnyan, atau hadis mursal nyang geupasoe lam kitab gobnyan, nyan menunjuki kepada hadis nyang geupasoe nyan adalah sahih, karena gobnyan ureuëng nyang teliti that rijal. Ha? Bermula ta'liq Bukhari. Peue makna ta'liq Bukhari? Ta'liq yang dijazamkan. Itu dimaklumkan akan sahih. Ta'liq nyan berarti hadis mu'allaq. Hadis mu'allaq, hadis nyang geupeugugur perawi beurangkapat mantong. Baik geupeugugur sahabat, geupeugugur tabi'in. Nah. Tapi dijazamkan, makna dijazamkan nyang keu teutap geupakée si hadis nyan. Na hadis nyang ka gugur perawi tapi teutap geupakée, nyan menunjuki kepada hadis nyan sahih. Karena mursal nyoe itamong dalam afrad mu'allaq. Karena makna mu'allaq geupeugugur perawi beurangkapat mantong. Sedangkan mursal geupeugugur perawi nyang jeuet keu sahabat. Saban tu. Dimaklumkan akan sahihnya daripada syaratnya Bukhari pada rijal. Nyambung dulu ya. Ha? Na ya? Saboh ya. Wa taqayyu. Wa taqayyudihi bissihah, wa taqayyuha gata. Dan bermula ta'liq Bukhari dimaklumkan akan sahihnya ta'liq. Sabab nyang hadis mu'allaq jih hana sahih, tapi lé Bukhari ka geupeutamong hadis mu'allaq nyan ditunyok kepada sahih. Daripada syarat Bukhari pada rijal dan Daripada syarat Bukhari dimaklumkan akan sahih. Daripada syaratnya Bukhari pada rijal dan kaidnya Bukhari dengan sihah. Jadi, padahai atas lazim dari malzum. Lazim daripada ka sihah bak syarat rijal hadis nyan ka geuhuköm deungon sihah. Dimaklumkan akan sihahnya daripada syaratnya Bukhari pada rijal dan kaidnya Bukhari dengan sihah. Nyang baru beutôi. Ha? Wa taqayyudihi bisihah. Dan kaidnya Bukhari dengan sihah. Dengan sebalik tabi'in. Dengan sebalik meunyoe geupeugugur tabi'in dan berpendapat lé kebanyakan ahli hadis kepada bahwa sungguh mursal itamong lam hadis dhaif. Hanjeuet dicok dalilkan dengan nyang mursal, karena jahé dengan nyang geupeugugur. Peue nyang geupeugugur nyan tabi'in, peue nyang geupeugugur nyan sahabat. Karena jahé dengan nyang geupeugugur pada isnad. Karena ihtimal, umpama, karena kemungkinan bahwa sungguh nyang geupeugugur nyan tabi'in kadang. Kemudian tabi'in nyang geupeugugur nyan lom ihtimal bahwa sungguh tabi'in nyang geupeugugur kadang tabi'in nyang dhaif. Hana sép syarat-syarat kabul lah. Maka jih han geuteurimong. Sabab inoe tabi'in hana langsung keu Nabi. Kadang di tabi'in nyan dah geudeungoe bak tabi'in laén lah. Dan dengan tatakdir keadaan tabi'in nyang geupeugugur nyan siqah, kemungkinan cit bahwa geuriwayat ia daripada tabi'in pula. Dan kemungkinan bahwa sungguh tabi'in nyan pih dhaif. Jadi tabi'in nyang geupeugugur nyan siqah. Karena tabi'in nyang siqah nyan geuriwayat lom nyan kon dari sahabat langsung. Daripada tabi'in lom nyang dhaif. Maka kemungkinan-kemungkinan nyan sedemikian hingga kepada barang nyang hana habéh bagi nyang barang pada akal. Nyambung lé wa ila. Dan sehingga enam ataupun tujuh nisbah istiqra. Kadang-kadang, cok hadis nyan sampai tujoh droe tabi'in. Dak pike mandum ju keu Nabi. Ha? Tu tujoh droe tingkat tabi'in. Sabab trép masa 100 thon. Ya kan? Tabi'in nyoe, tabi'in nyoe, tabi'in nyoe, tabi'in nyoe, tabi'in nyoe, tabi'in nyoe, ya. Nyan kan ada soe-soe tabi'in di dalam nyang kadang-kadang dhaif. Ha? Tu tujoh ataupun nam nyang ka taistiqra, na keujadian lagèe nyan. Pakon? Karena dianya cok bak tabi'in itu kebanyakan barang. Karena dianya pekerjaan, kebanyakan barang yang diperdapatkan daripada riwayat tabi'in sebahagian daripada sebahagian. Aku jauh-jauh tabi'in tersebar kah? Nyang nyan. Kebanyakan takalon tabi'in cok daripada tabi'in. Na sampai tujoh boh tingkat. Neukheun lé Teungku As-Suyuti, karena ini keuh lam yusawwib, han geupeubeutôi lé Teungku Suyuti akan kheun siman, yai kheun bermula mursal itu barang nyang gugur sahabat. Han teurimong nyan. Karena nyang keu mursal kon sahabat tok beugugur, lagèe that tabi'in, nam droe tabi'in laén beugugur. Ha? Karena jikalau diketahuikan bahwa sungguh memang nyang geupeugugur sahabat, lam yuraddu nyan, tidak ditolakkan hadis. Meunyoe memang tateupeue lagèe Sa'id bin Musayyab nyang geupeugugur si sahabat, nyang tabi'in toe that ngon sahabat, tabi'in nyang ka tuha umu, nyan geuteurimong mursal nyan. Karena jih meunoe, meunyoe sahabat nyang geupeugugur ka pasti ureueng adé, ureueng adé. Berarti rijal-rijal lam hadis nyan mandum adé. Tapi meunyoe nyang geupeugugur kadang tabi'in padub lapéh, hana teusoe-soe lam tabi'in nyan ban. Dan dengannya dimaklumkan akan barang nyang na lam kalam nazim. Walaupun sepakat bahwa sungguh alladzi nyang geuirsal ianya tabi'in akannya alladzi, na ia han geuriwayat keucuali pada siqah cit. Walaupun memang sepakat nanggroe ureueng nyang peugugur peurawi nyan, nyang geupeugugur nyan pasti ureueng siqah, sabab nyan han geucok riwayat keucuali ureueng siqah. Cuman tajak peugah siqah bak sidroe ureueng nyang mantong mubham, hana beda, hana mada lom. Kiban tapeugah siqah hana geuseubut ureueng. Hah? Hai memang nyang keubanyakan tabi'in geuriwayat hadis bak ureueng siqah. Ma ureueng siqah nyang ka geupeugugur nyan ka tajak peugah siqah, padahai hana geuseubut nan. Nyan bak tajak peugah siqah keu ureueng nyang hana meusoe, nyan hana mada, hana mada untuk hadis, keu jroh zan jeuet. Hah? Keu jroh zan jeuet. Muphom kah? Biet simeunan. Watèe ka lagèe nyan, apabila didukung, diadidkan akan mursal dengan hadis musnad. Na datang riwayat nyang laén, teungku, nyang geuseubut ju soe nyang ka geupeugugur nyan. Nyan nyang ka lagèe nyan ka niscaya datang, nyang datang ia daripada tarik nyang laén, wajah nyang laén. Nyan ka jeulaih sahih laju. Meunurot soe nyang geupeugugur. Taeu ju ureueng nyang peugugur, meunyoe ureueng nyang sempurna sahih, meunyoe kureueng sempurna bacut hasan, meunyoe brat leumoh ka keuh dhaif. Atau na mursal nyang laén, tapi mursal nyang laén nyan nyang geuirsal siman nyang geuriwayat daripada nyang kon gurèenya peurawi nyang geuirsal nyang peurtama. Hai, nyoe mursal na nyang geupeugugur. Blaih noe na nyang geupeugugur cit. Tapi ata geupeugugur blaih noe ka tapeugugur blaih noe, berarti jeuet tajampu dua boh. Watèe tasapat kan ka meusambong, ya kan? Ai meuteumé geupeugugur, meuteumé soe meuteumé Umar, Abu Hurairah geupeugugur. Blaih noe geuseubut Abu Hurairah, geupeugugur ureueng laén. Nyang meuteumé lagèe nyan. Mandua hadis nyoe mursal. Atau datang hadis mursal nyang laén nyang diirsal akannya hadis lé siman nyang riwayat ianya man daripada kon gurèe peurawi nyang mursal nyang peurtama. Dengan sekira-kira dizankan akan hana ittihad keduanya, maka bermula dianya hadis nyoe itu jeuet keu hujah nyang diteurimongkan di sisi saboh jamaah. Sebagaimana barang apabila diadid dengan muafakat kheun sebahagian sahabat atau dengan fatwa kebanyakan ahli ilmu. Nyang ka utamong kuat hadis mursal tu. Mi contoh na dalam ni. Dalam contoh nyan, bak khulasah kesimpulan jih ju, bahwa sungguh sidroe perawi Malik, Malik geuriwayat hadis bak Nafi', Nafi' bak Nabi, contoh. Kemudian riwayat hadis nyan lom lé Laits, Laits daripada Rabi'ah, daripada Nabi. Malik daripada Nafi'. Nafi', watèe Nafi' kana ureueng laén nah, ka geugugur. Ya kan? Ya. Watèe Nafi' na ureueng laén. Jadi na saboh hadis geuriwayat lé Malik, Malik daripada Nafi', geupeugrob ju keu Nabi. Enggak, nyan mursal. Sabab di Nafi' keu na Ibnu Umar biasa baru Nabi kan? Berarti na sahabat nyang ka geupeugrob. Nyoe saboh tu nyoe Laits, Laits daripada Rabi'ah. Ha? Laits daripada Rabi'ah, Rabi'ah daripada Nabi. Ya. Padahai Laits nyoe bak Nafi', Nafi' daripada Rabi'ah hai. Laits geupeugrob keu Rabi'ah. Nyan Laits geupeugrob keu Rabi'ah, na nyang geugugur bak teungoh nyan na. Laits daripada Nafi' nyang beutôi, Nafi' daripada Rabi'ah. Enggak. Ipai watèe meunoe, Nafi' keu Nabi ju, padahai Nafi' daripada Rabi'ah. Tiga tu dengar. Meusapat bak gurèe Nafi'. Saboh hadis Malik. Malik geucok bak Nafi', Nafi' geucok bak Nabi, geupeugah inan. Nyan na nyang ka geugugur ya. Di watèe Nafi' na nyang ka gugur. Karena Nafi' hana mandum cok bak Nabi, tabi' tabi'in. Malik daripada Nafi', Nafi' daripada Nabi. Karena nyang gugur. Berarti antara Nafi' ngon Nabi na nyang gugur. Saboh treuk keunoe u yup, Laits daripada Rabi'ah. Rabi'ah daripada Nabi. Nyan antara Laits ngon Rabi'ah na nyang ka gugur. Bukan? Berarti nyang meusapat yaitu Nafi', Laits daripada Nafi'. Nyang beutôi, Laits daripada Nafi'. Jadi, ata nyang kureueng blah deh, itôb ngon blah noe. Berarti antara Nafi' ngon Nabi na Rabi'ah bak teungoh. Antara Laits ngon Rabi'ah na Nafi'. Ha, beuna. Jadi, nyang geupeugugur bak hadis nyang keudua nyoe kon gurèe nyang geupeugugur bak nyang pertama. Nyang peugugur bak pertama keu Rabi'ah. Peugugur nyang keudua inoe na Nafi'. Oh. Atau surah nyang keudua kama nyan, lheueh na hadis mursal ka geupeubuet lé seubahagian sahabat hadis nyan. Nyan ka jeuet keu peundukung cit hadis mursal nyan jeuet keu hujah. Atau lheueh geupeubuet, lheueh na hadis mursal keu dalil, ka geufatwa lé keubanyakan ahli ilmu lagèe huköm nyang na lam dalil hadis mursal. Ha? Nyan pih jeuet keu adil. Nyan le that Imam Syafi'i geufatwa ngon hadis mursal tu. Pakon? Ya, karena na geupeubuet lé sahabat. Ha? Ha, jadi keusimpulan jih hadis mursal nyoe jeuet keu hujah. Tapi deungon na adid. Adakala diadid lé peundapat sahabat atau diadid lé fatwa keubanyakan ahli ilmu. Dan kuat. Adid nyan keu hadis adid. Na peundukung, na penyokong, penguat, nah. Hadis mursal meunoe jeuet keu hujah. Dan bermula kuat ini peuet itu ditaratubkan, dimartabatkan dengan tertib nyang ka geupeugah likot. Padum boh tertib. Yang pertama, hadis mursal diadid lé musnad. Nyang leubeh tinggi martabat. Yang kedua, hadis mursal diadid lé hadis mursal laén. Nyang yup nyan. Yang keulhèe, hadis mursal diadid lé kheun sahabat. Ka lhèe. Yang keupeuet, hadis mursal diadil lé fatwa kebanyakan ahli, nyang lagée martabat nyang ka geutuléh watée nyan keuduna martabat. Dan diadil pula hadis mursal ngon gara-gara kias. Dan dengan na geupeubuet lé sahabat, meunoe kheun kan? Nyoe buet. Dan dengan na geuamal lé ahli, maka tieb-tieb barang yang diadilkan dengannya barang akan hadis mursal, maka bermula dianya barang itu menunjuki di ateueh sahih makhrajnya mursal. Meunyoe na adil menunjuki hadis mursal nyoe sahih, maka jeuet dicok dalilkan dengannya mursal, dan hana dicok dalil dengan barang yang diadil ngon hadis mursal. Mursal saboh teuk nyoe hana jeuet keu dalil. Jih hanya untuk dukung gob jeuet keu dalil. Kan berarti jih jeuet keu, maksud nyoe mursal. Idukung lé kheun sahabat. Nyoe mursal nyoe jeuet keu dalil. Kheun sahabat nyoe hana jeuet keu dalil. Ha? Boh kan? Perkataan sahabat hanya keu, jih tukang dukung mursal untuk jeuet keu sebagai dalil. Ha? Jadi, watée tacok dalil singoh bék nyan toh dalil. Kheun sahabat hana jeuet. Ha, kheun sahabat nyoe hanya adil untuk hadis mursal. Nyang keuneuk peugah nyan, dicok dalilkan dengannya mursal dan hana jeuet tacok dalil ma ya'tadid, barang nyang jeuet keu adil. Ha? Bima lam, dan berarti meunyoe hana adil, hana jeuet keu dalil. Meunyoe na adil, jeuet keu tambih. Nyoe haba kemungkinan, ha? Berarti dia kalau lagi ka. Lagi kan. Hai keunan di tanyoe. Hana taseubut nan gurée dia tapeugah. Ha? Pakon hana taseubut nan gurée? Karena weh hana masyhur. Peugah ju kamoe meubeuet bak Abu, peugah. Pane-pane bak Abu. Bak murit Abu. Mah na seubut murit Abu tu, nunggu payah tukoe, mai turi dah lé ureueng. Ha? Mungkin contoh. Nyang lagi-lagi nyang terjadi di dalam hadis ni. Hai ureueng nyang peugugur nyan hana ka sabru, sabab ureueng gét-gét. Jadi, ureueng nyang teliti dudoe kan harus hati-hati cit. Takot na nan ureueng nyang geupeugugur kadang kon ureueng nyang seb syarat-syarat sahih. Ka seb nyoe apa nam? Ya. Mursal. Itu malah hadis dhaif. Kecuali sebagian mursal nyang kana adil. Ha?